Pirthe along kedo-an akhei atum ta methang solajong kacharjap longnangji ajakong akar-i dove. Laso atengsi APHLC asong atum ta Karbi akhei akar-i mate Karbi atum ta methang solajong charjap longnangji pusi kedamtang penang an aningkan pen nangchesonglo. Laso kachesong angthon kedamtang Thangthang niphai 21 arni Nijang Karbi Anglong Baithalangso Serdihun Aklam along pen armu chejeng asai denglo. All People Hills Leaders Conference asong amaiphu J I Kathar lapen ari sangho atum japonsi mass rally pangchenglo. Lapuson apor ahut police atum menmen tudun paksi armu kachecheng khangdunlo. Laso kekhangdun ahut chivung chingbai ahir kangtang rak ajoine banner ape police asaikhi atum ingsekdun dakdak detlo. Laso ajoine Baithalangso angkang penang an apor ke suluk sudak atemon dokok tahai pusi monit atum kaphere dolo. Sita aphi kadokave chethan chimum lapen APHLC atum mass rally asai abangke pachun un-edetlo. Laso alam kelong madu tame kachingnang avelang. Sita kopi apotsi ingsamjin pen armu kachejeng asai nangkekhangdun ma pu alam APHLC atum pen arjulo. Athe India ke isi democracy adet, ladak ke madu atum ta methang aning kehang lapen kari ason kachepaklang long aron do. Lapuson rat atum suluk sudak avepin pen kachesong along kekhangdun ke democracy aron karkanlo puta APHLC atum jongpon. 48 pen, di Assam Police Act angdengso 48 along ta, angdengso kalilo, section 48 along ta pulo, 47, 48, 47 lalo 48, la nanglitum an ta porhe tame, police atum cheporhehedet, lahelo netum aphan avive pen nangkhang pini. Abinong e nangkhang un-e netum aphan. Jok aphan nangkhang un-e. Ning kangsamjin pensi keklemji ke. Democracy alanglitum gonotontro kapiphuklo lake. Democracy kapiphuklo. Lasi democracy kapiphuk longledetji aphan ta nelitum rally pini kebilo. যাতে democracy, গণতন্ত্ৰটো ভাঙিব নোৱাৰে, সেইটো কাৰণে আমি যুঁজিছো আজিকালি। আজি এই পুলিচ আৰু মেজিষ্ট্ৰেটসকলে আমাক পিচফুল প্ৰচেছনটো যাবলৈ নিদিছিল, কিন্তু আমি পিচফুল। ইয়াত এই বাধা দিবলৈ 144 নাই, 144 CrPC। 144 CrPC স্কুলৰ ভিতৰত আছে, স্কুলৰ কম্পাউণ্ডৰ ভিতৰত এক্সামিনেশ্যন কাৰণে। সেইটো আমি এইটো সন্মান কৰিছো, সেইটো ঠিক আছে, কিন্তু আমি প্ৰচেছন কৰিবলৈতো 144 নাই, বাধা দিবলৈ 144 নাই। এই ডেমক্ৰেচি আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন গভৰ্ণমেণ্টে ভাঙিছে আৰু ট্ৰাইবেলসকলক আমাক ছাপ্ৰেছ কৰিছে, ছাপ্ৰেছ কৰিছে, আমাক দুখীয়া কৰিছে, আমাক মাষ্টৰ এপইণ্টমেণ্টো নিদিলে, চাকৰি নিদিলে, আমি যিটো পাব লাগে গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা টকা, সেইবিলাকো আমাক বঞ্চিত কৰি পেলাই ৰাখিছে। সেইকাৰণে আমাৰ কাৰ্বিসকলে দুখীয়া হৈ গ'ল। আৰু এই চৰকাৰটো, এই বিজেপি চৰকাৰটো আমাক আকৌ বেছিকে দুখীয়া কৰিবলৈ বিচাৰিছে। আমি যুঁজিছো, যিমান ট্ৰাইবেল আছে, খাচী হওক, কাৰ্বি হওক, তিৱা হওক, গাৰো হওক, ৰেংমা হওক, ডিমাচা হওক, যি হওক, কুকি হওক, আমি সকলোকে একতা হৈ থাকিব লাগে বুলি আমি এই ৰেলীটো আজি কৰিছো আৰু কৰি থাকিম আমি। Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.